Lai pharo, mi pharo. Cha thakninge. Yau thengba khoigi saruk leitriba zalo. Namangda nga thongba yen thongba hawba cha puthoktuna thamlaga chaba hidradi tokcharedana. Ibo nang nupa thokmandihi. As ai kamai taw haino. Ma ubada loin kawkrisi haige khanba waga. Ho nupa mana nupi amabu tasingna nuksiradi nupado phana chawo officer oigera phana lemba mi oigera angang olei hai angang dongna punga ngawi hai nei ni chumro nupi ama hayadi huzikti nathamoina khoida jabi thengnabadagidi ikai ti khangdreba nang ha mapal thue nayum paningbana khroko kholese Mase ima ola jalo adudi aibu nuksira koiramlani nupi se laini ko nupa khoibu nokhange kapange lan tongnahange nuksinahange makhoigi khutta pulap leirame is masakse onthokna phajarene atombi oibada pamui yam pamui ye masakku phajasiga kaino he icham chamba atombi nate mi DSP amagi atombi ni kaino o huzikan sidine pasabo paidi macha legere leiroigera pangoi do inarabani nupi sisu pasagi khalaga orakli ni kaino inegi isa sindudi mi okibe ai adubu icha gumba mayam amadi fatrabani sagi pakta tautuna punsi manghi gadoribani learning tho ipai bungo nachabo amukta de kanbiu ko hera mi oire lai lore phasi ge doge akhoi du gyamba security kamgu sidabu kari ki kidoino lai machama khak phabo lai phajabi oramladi itu oi thokene Hey, phaba yaba lai nati swai se but nupi thu e habani ko Assam rifle mayam phau kidana mayung chinari ni akhoina ga chanaroi Sir mira butla ma gari mamang sida tusale khungjomda nupi phajabi ongnabadi hingande habani amaibi ga tanadra jalo Dadagi wakal do onare. Aine phimalni mina sijinarure khankiba leite. Aduk mamal yamlaba potsak to karisu leitrabi aigumbana sijinabada matik chade khanjarubani. Ai junbu inakta gilamna mikupamta leheningde. Sanare ai nangbu nungshi Pa, aina ukiba pagi saktamdo mangoiramlaba. Papa, Mama, Dada, noidi punna lairamlenda nungaina laikre. Aibusu nakhoigi manakta pubiro. Gada, as bio sidadi thawhanba changlini ne. Thaw yaudradi gari chende. Makhoina yam pamjaba lan pumnamakto ai karisu kalakthi lausaki sano is yunpam machitsina kaidoge habino yaung inaba nupa purake hariro ai isor mabudi tasingna warwe michang mikhayam nai mi masa khangdaba manung ganba DSP nangisu akhoi da haijabagi matam lakhini
इखुत पेना लमन खुंगनी ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ